Babu. Norok je tini asok borok kebang ba malkhung kebang ma busa laijak ingke norok borok thanglaina bagai tiarang laijak jotono khulumka tini party IPFT Central Executive Committee by Kobokjak 24 tarik tini khumulung hatiwo kaisa lukuk kuthum panda party IPFT tai ti pramotha jointly program sing Koromsora Divisional Committee ningai 40 ta gari thangi tongo tei chini nahar ngobono bubagara tei party IPFT ni nahar ngobono bukla hastewo borok dofana mathanar bagai ya khaba kunthai barano mathanar bagai thinangni lama kaisa no tongko Tripuralen o Tripuralen ni chabani bagino sing tini party IPFT Central Executive Committee Kobokjak tei bubagara bai thanjakaino जों tini khumung hatiwo khumbo to kotor khai tongo tei जों ojawo luku kuthum bandabo kotor khai ngai busuk borok rok phaiman jak phaikaro o jaga जों Koromsora division ngai 350 jon 350 ni above tongo जों finally report dimaya tak je report phaimani china jago जों 350 jon borok already sok paijak tebo phai tongo hambai